Horas madihita sa luhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipasod dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame siya debata amata. Dohot siyan anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata, imana tersurat di buku pangukapon bid 24 mamukasian ayat 2 rodi ayat 10 sada. Laus turpukodo nagabe epistel tu minggu kantate 15 Mei 2022. Ucaha madihita sonom madidok hata ni Tuhata. Adong diganup perngulu naupati ono pabung-kabung nabi na marmata do nasida humaliang doho di bagasan. Tang maradian nasida aria doho bornge madok. Nabadia do Tuhan debata si gonggom saluhutna naung adokyan si parngului nanaing ro disi dilehon akka parngului hasangapod dohot hamuliaun dohot hamuliatio tibana nahudul di habangsai na mangulu ro di saliling-liling na jaloma manukap situa na 20 pati di julu ni nahudul di habangsay. Di soba maparngulu si saliling-liling nai. Di piakob ma tupal nasida tujulu ni habangsay. Huhut madidok. Ali tuhad debata nami. Natama doho majalo hasangapod dohot hamuliaon. Dohot hagugoon. Ay dito pahodo sa luhut na. Hinorhon ni lomoni rohamdo. Ubahim majadi akai jala tartopa. Ima hata ni Tuhata. Songon naung hea pinaadar marhite jamita pertangyangan di minggu-minggu nauk salpu. Tepatna di minggu tanggal 1 Mei 2022. Ima epistel minggu misericordias domini. Macai bahak do jupak kita di buku pangukaponon paddohan dungi huidama. Dohot dungi hubigema. Buidohonon hampir diganu biddu. Mamukasian biddu paupaton sahatu biddu na perpudi ima biddu pa 22 hon. Ahadu na ni ida ni si Johannes. Ahadu na binigina. Macai gudang na ni idana. Macai gudang na binigina. Alai na ni ida doho na biniginai ima sesuatu na soheado pe di ida sebelumna. Na soheado pe di bigi sebelumna. Hira na swadong dope si songoni masa di Portibion. Pokokna lain daripada yang lain ma na ni ida doho na biniginai. Isarana molotajaha mamukasian ayat 2 adorak sotrupuk tahun di bid 2 paton di patuduhod do tuhita na ni ida doho na binigini si Johannes marhite pangukapon manang wahyu na sahat tu ibanay. Ima sesuatu na subiasa ni ida ni si malolong dohot sesuatu na subiasa binigini si pareon. Bahkan na soheado pe di ida doho dibigi sebelumna. Di ayat 2 didok habang sasada di Benua Gijang. Sebuah tahta terdiri di surga. Ima di ida si Johannes. Mungkin heado ta ida tahta kerajaan manang istana kerajaan. Paling tidak tahta peninggalan nyaka raja-raja na julu. Misalnya songon istana Maimun manang Kesultanan Delhi di kota Medan, Sumatera Utara. Iesui istana di Yogyakarta doho diaka inganan na asing dope. Alai muluta badikod dunwaing tunani ida ni si Johannes marhite pangukaponon tung adul marasing do. Tajahamada mamukasian ayat 4 rodi ayat siyai. Dan sekeliling tahta itu ada 24 tahta. Dan di tahta-tahta itu duduk 24 tua-tua yang memakai pakaian putih dan mahkota emas di kepala mereka.
Dan dari tahta itu keluar kilat dan bunyi guru yang menderu, dan 7 obor menyala-nyala di hadapan tahta itu. Itulah ketujuh roh Allah. Dan di hadapan tahta itu ada lautan kaca bagaikan kristal. Di tengah-tengah tahta itu dan di sekelilingnya ada 4 makhluk penuh dengan mata, di sebelah muka dan di sebelah belakang. Adapun makhluk yang pertama sama seperti singa, dan makhluk yang kedua sama seperti anak lembu, dan makhluk yang ketiga mempunyai muka seperti muka manusia, dan makhluk yang keempat sama seperti burung nasar yang sedang terbang. Dan keempat makhluk itu masing-masing bersayap 6, sekelilingnya dan di sebelah dalamnya penuh dengan mata, dan dengan tidak berhenti-hentinya mereka berseru siang dan malam, Kudus, Kudus, Kuduslah Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang sudah ada dan yang akan datang. Dan setiap kali makhluk-makhluk itu mempersembahkan puji-pujian dan hormat dan ucapan syukur kepada Dia yang duduk di atas tahta itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Boha, hea do teida istana si songoni, jalamolohea di dia. Nahudul liha bangsai, tutu mertudu-tudu do itu Yesus Kristus. Lapatan na Yesus Kristus do namarha bangsai. Yesus Kristus yang bertahta dan berkuasa. Di ida si Yohanes tuduk do sude tuhuasoni Tuhani. Mangihutonak kanapistar di Bibeli na 20 opat situa na makuduli 20 opat habangsai, mertudu-tudu do itu 12 suku Israel doho 12 sisian ni Tuhani. Jadi na 20 opati nunga mewakili habangsa na adong di Portibion. Ala memang merhiti si 12 suku oduan non marserak jala mangerbang jolma di Portibion. Jala merhiti sisian ni Tuhata na 12 marserak jala mangerbang ma sisian ni Tuhani itu sadok Portibion 12 70 iturtulu ribu na mate di kisah para rasuli dohot berjuta bahkan miliar. Alai tuk songo dia pe huaso na pinajongjong niya kajolmai merhiti na 24 unsur na keningan tuduk do itu huaso ni Tuhani. Jadi moluadong disi hata situa tua-tua nak didok di hati Indonesia dan mertudu-tudu itu situa na tatu sinuai ngate. Masa ahola 24 situa. Au sugari tayo tok situa na adong di hurian itu hatai di Portibion mungkin ribuan bahkan jutaan nate. Haruhola di gereja HKBP yang binoto betorop ni situa. Sada bedik 10 do na umotikna tutorop ni padita. Jadi molo situa songon nata atu sinuaing do lapatan ni situa di si betu dia manopadita te. Tu dia maguru huria, bibel pro, diakones, evangelis do takaruas. Maksudna hola situa ma di surgoi dang to hoya te. Di berita ho perberita ma aka jolma na masuk tu surgo do na masuk tu naroko. Jadi huroha dung diseleksi isi tu surgo do tu naroko keberatan ma sade situa ala di pamasuk ibana tu naroko. Dak situju ibana. Ala di rohana aka uleun ni Tuhani do diulai ibana seliling mangulu. Didok matu suru-suruan na menjaga pitu ni surgo. Dak situju au di baik dison ne ibana. Saya merungu-tungu ma ibana rupani. Pola dia lusi suruh-suruan ni. Alai pitoro masa ada pare diama manggui situe. Ditikina say marungu-tungu tiba na didok ma. Unang guguh iya suaram situa. Panange sautik. Ay paditat tapi disodo. Ninna ama anggota kuramay ma. Mabigi songon na lubang mapakilalan ni situe. Didok ma. Bah harupat di tapi disodo. Balam au ma. Ninna madibagasar rohana. Akhirna olo may bahana masuk tu narokoi. Taringot na maju yate berita mardonga pude dui. Say anggiat ma dang masa na songoni hadua nate. Mulus di mahitan yan tu surgu
Alai unang baju saunari kan hadua mak baipe mulu along na naik katok bui lao maksudna babui do. Hamak kadongan nani ida ni si Yohanes ima galak pitu perpelituan api di julu ni habang say. Ima na pitu to dini debata. Akan napistar di bibeli madok na pitu perpelituan non ima mertudu-tudu na pitu huria di Asia na mekmet na laus gabi hasahatan ni buku pangukapon ni Asian si Yohanes so. Lapatan na pitu huriai jalan na mewakili akka huria na adong di Portibion toktong do di bagasa to di ni debata atik pe toktong do mangadupi hamaulon huriai di Portibion. Nani ida ni si Yohanes ima tuduk jala soba tutuhanido na opat perngulu na marmata torok nak kiningan di julu nang dipudii perngulu perjulu na sumatu singa perngulu na paduaho sumatu jonggi perngulu na patuluhon merbuhi songo jolma jala perngulu paupato sumatu pidong Raja Wali na habang dang Raja Wali na songgo pate. Akan napistar di bibeli madok ia na opat perngului ima gobaran ni tanoon Banua Toru laut dohok Banua Gicang. Nanaing dohonon na marhitei ima bahwa sudi na marhosa baik na adong di Portibion nang haguguon na adong di Banua Toru Banua Gicang nang na adong di laut tuduk do sudi tuhuaso ni Tuhani. Songo dia pe haguguon ni penghuni di na opat perngului tuduk doi tu haguguon ni Tuhani. Ima nani ida ni si Yohanes. Jala dibigi si Yohanes do marhite pangukapon nai na opat perngului mangalehon hasangapon hamuliaon dohot hamuliateo tu na hudul di habangsay jala na marngulu rodi saliling-liling na ima tuhatay. Keempat makhluk itu mempersembahkan puji-pujian, hormat dan ucapan syukur kepada Dia yang duduk di atas tata itu dan yang hidup sampai selama-lamanya. Jaladang masadi na opat perngului madok nabadia du Tuhan debatasi gonggom saluhutna na ngadokian si perngului. Di ida jala dibegi si Yohanes do na 24 situai pasahaton panidangion kesaksian tu na hudul di habangsay ima tuhatay. Jala omma kesaksian na sida. Ali tuhat debata nami natamado homat jalo hasangapon dohot tamuliaon dohot haguguon ay dito pahodo sa luhut na hinorhon ni lomo ni rohamdo ubahim majadi akai jala tartopa. Hamak kadongan intinya Yohanes menyaksikan berbagai kegiatan di sorga, bukan di bumi, tapi di sorga. Yohanes menyaksikan Tuhan yang berkuasa, bukan kekuatan dunia ini, bukan pula kekuatan di langit, di laut, dan di bawah bumi. Semuanya itu tunduk kepada kekuatan Tuhan. Tutu macariko do pemandangan si songono di pabua tu akahuria na tongon mangadupi hamaulon satikii siala pangelilion na niadupan nasida. Pemandangan seperti ini akan menimbulkan pengharapan di antara umat yang sedang menderita, tersiksa, cemas, putus asa dan bingung. Tentu pengarang buku Wahyu panurat ni buku Pangukaponon bermaksud supaya daya tahan dan ketabahan umat yang mengalami penyiksaan itu meningkat. Songondan idok na di bidusada ayat siai. Aku Yohanes saudara dan sekutumu dalam kesusahan, dalam kerajaan dan dalam ketekunan menantikan Yesus. Tagaris bawahi hata ketekunan disiati. Hata ketekunan manang habengeto di hata Batak, molo di hata Junani didok hupomone marlapata dui daya tahan, ketabahan, kesabaran, menanggung ketekunan. Lapatan na marhitei gabi mergugu manasida, tabah manasida, sabar manaon nasida, benget di bagasan
Jesus. Nani ida dohot na binigini si Johannes ima halak na manidangi dohot parede na mangedehon ede puji-pujian. Atik pe dak secara gamblang didok di si marede alai merhite puji-pujian na jumpa kita di ayat walui na sedang marede no na sida tutuhani mangedehon habadiaun ni Tuhani. Tabigi maju muse didok nabadia du Tuhan debata. Gabe taringot tita di hatani edeon tu ede nasinuraton ni pensiluelia te. Nabadia do Jehovah debata. Nenei. Jadi marede nasida tu Jehovah. Jadi na di ida ni si Johannes ima parede. Jalan nabi nigina ima ede nauli. Ede na pasangap debata. Hamuh kadongan. Di pahobar do turpukon tuguar ni minggu kantate. Namar lapatan. Ede ho kamu ma di Jehovah ede nai baru. Siapa salme siap lalu ayat sadeh. Jala laus merdumu do itu topik ni minggu namadok. Marede mahamu di Jehovah. Hamu kamang dohot tamuina nami berbagai penelitian melaporkan bahwa musik dan lagu dapat meredakan kegelisahan. Musik dan lagu dapat mengendorkan ketegangan. Musik dan lagu dapat membangun kembali semangat yang jatuh. Musik dan lagu dapat membangkitkan ketabahan. Musik dan lagu menyegarkan. Musik dan lagu meneduhkan. Musik dan lagu menyehatkan. Pokoknya musik dan lagu adalah bagian dari hidup kita. Berita Nabi Nigi, tangnan ya lama nate. Berita Nabi Nigi do, ninna na beruon, molo ngapas melewati lubak si sera-serai, mamitor say didok akapanupang na di mobil si boli ido, asa diputar supiri kaset, jala mared dema akapanupangi. Jala edde nasida edde huria do. Isarana Jesus ngulu ni todikku. Dung di edde hon nasida sabil mardala mobili melewati lubak si sera-serai. Gabi pos maroha nasida mengelewati parmaraani dang mabiar be nasida. Kegelisahan dohot ketegangan nasida disi bui teratasi merhite namarete. Maju salah satu kisah nyata ate, di mana musik dan lagu dapat memenangkan hati dan jiwa, mengatasi ketegangan dohot kegelisahan. Jadi hita pemolo gelisah hita tegang, marede mahita. Tabigi ma musik. Songoni do hita molopas mengaliwati kuburan salah nate. Arong dora hita na mengalami dak pitor marede hita tahe manang marmil-mil. Mamitor marede do hita kan paling tidak mersiulate buasa ba asalau roh habiriat to ima jo contoh narupani ragudang do pihak pengalamata di mana musik dan lagu itu menjadi andalan kita untuk mengatasi permasalahan di dalam hidup. Adong do halak memutar lagu pasti kikerejo. Tujuan na aha asa unang terasa lu janay jala asa unang sayhola tuduk ni ulaw ni rohana. Hamuak kadongan songoni donuang natapay hutihu marhiti turpu jami taon tang nakebetulan edde manang pujian na binigyan ni si Johanneson. Tutu edde pujian na pinabuan ni si Johanneson patubo semangat dohot gairah di ruas ni huriai na sedang mengadupi hamaulon asa unang polagang guruhan na sida mengadupi akka hamaulon na tongon masa di tonga-tonga na sidai. Lau songoni manak kita lam tapagudang mangedehon puji-pujian dohot tumangihon akka ede puji-pujian ni ay ido na mga pulihita, ido na pataba semangat di hita na manguluan. Semakin kudak kita mabigi ede lam sehat mapamatakta suak songoni nang partodiota tabahe ma edde puji-pujian ni gabe bagian na sotar sirang sian nguluta
Amin. Martangiang mahita. Moliate ma dihatam na badiaon. Pasu-pasuhong may dingulo nami. Asa marurat marperbue. Jala di perbue ho katamia ka perbue na dinggan perbue na tong gidingulo nami. Marhiti anak mu Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.